Batuk dapat terjadi kapan saja, tiba-tiba. Sehingga ketika kita dimanapun atau sedang beraktivitas, maka penting juga loh kita membawa obat batuk. Nah, sebetulnya juga pertimbangan untuk memilih obat batuk apa, yang seperti apa sediaannya, itu juga penting dipertimbangkan. Misalnya kita sudah memilih obat batuk herbal. Nah, sediaannya seperti apa yang praktis, yang mudah dibawa-bawa kemana-mana. Maka kita bisa pula menggunakan obat batuk herbal yang dalam sediaan spray dan juga yang ukurannya kecil sehingga bisa masuk ke dalam saku kita atau ke dalam tas kita. Dan sewaktu-waktu kita batuk, maka kita bisa langsung memakainya dengan rasa nyaman dan praktis, bisa langsung kita semprotkan ke dalam rongga mulut kita, terutama ke arah tenggorokan kita.